a pistola, ma tua, mas ele papia, para a filha de Deus, se o osso está mais, se nada, eu não acho que vai me afiar. Familiar, tua, da vossa filha, familiar, tua. Aí o senhor vai, como malau se ensina. Tá, esse ato, tem todo, tem que ir, a um tua, a um tua.
timia kama matua ma sina matua talaina ta ko ya ila le toe fora sam talanga ile vaema ala ne va tu sam talanga ile ya ya wa ma tsao da tawama ile timi numero 10 ya apria le tua ifa sino apria le tua la fa foma ia le ka Check once. Here we go. Let's go, Saka. Ya, foto. Stay cool. Stay John.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Viele tua. Haleluya. Ya usipate viele tua ne fiaf. Lua ni pese usang ni tim lua. Ole bi inga mal pese paita. Ia malu mau lunga bi inga le tua ne fiaf. Mau le tua lo fa fonga. Mau fo le tua ti. Ono swako Yesu. Amen. Shoulder. Down.
upuleanga ina outou ile suafa o ke miso Yesu Olo o tu maui ate outou Lona ngā mamaru A whai e ti ngā ina se tasi E tu samale whina ngalo o le atua Ia tu uina ia te ia o tōngona E wha maoni o ia A whai e fulea ina o tōu I le suafa e miso Yesu
Move. Stop.
for your love. Now let's set up Whaafetai Yesu. O le aso le nei, wa e man malo ai. Ma le tunga mau. Le nei wa ola ai. O mau ai lo wa mau. Ia o Yesu. Whaafetai Yesu. Whaafetai lo maliu Yesu wa ola. Whaafetai lo toi tua o man malai. Yesu e o uola na e whaima. O aia ule tangata ua e manatu manga. Whaafetai lo maliu Yesu wa olai. Whaafetai lo toi tua manu malai. Yesu e ono na e whaima. O aia ule tangata ua e manatu mai ai. Whaafetai Yesu. Whaafetai o whaalava lava o marolo ai. Whaafetai lo totopa ia o manalo ai. Yesu e ono uola na e whaai mai. O aia ule tangata